Bantwana sky manibulise ngale mini yenzolo, ngale mini endazalwa ngayo, and on this Sunday I'm celebrating my 47th birthday. Bantwana sky ndithunywe, ndinikwe a gift that I have to pass to you. Ndino message that I have today. Kuthiwa mandikupeyintele a picture of a boardroom. Uyabona uba ukhe wangena kwigumbi eline boardroom, apho kuba kwesa situlo esiya siphezulu, mhlambi uzwe uqala ubukade ungena khona uya kwi-interview, ufika ukutatazela pha. Kuthiwa mandikuxelele uba this time ayisenguwe ngoku ohleli pha utatazela, ohleli instead this time you are the CEO. Uhleli pha kulaa ndawo, kujongwe kuwe, kumanyelwe kuwe. You are calling the shots now. That's okay. All eyes are on you. It's your turn to call the shots now. Kuthiwa you are ready. You are prepared. You are marinated well. You are balanced. You are focused. You are calm. You are in serenity. You are this embodiment of peace mntanasekhaya. Xa ndithetha nawe ngale mini yanamhlanje mntasekhaya, ndiboniswa le boardroom, uhleli phaya uphezulu, unguwe othi yes kwenzeka le, yes I approve this. Lifikile ixesha lakho lokuthi call the shots. Mntasekhaya maniqhubeke ndithi I also been shown into bana abantu ababenzeka lento. Uyabona zantaka zingxolayo zithi nga iHadidas azisakungxoleli wena, zithi xa usiza wena noba bezingxola kangakanani zithule zithi cwaka. Akusekho distractions in your life mntasekhaya. That is a sign ukubana wena ngoku uhamba kwindawo engasekho distraction. Kukho yonke into ukubona naxa ubona isibane mani siflickerisha so sithi wena xa uthi gqi sivele sime sishine. Ukubona xa uzawuphuma endlini mntasekhaya uthi xa usithi uyaphuma ilantika imvula ichaphaze nobe binetha kakhulu, kodwa xa uvula umnyango uthi wena uyaphuma ivele ichaphaze ikuhloniphe mntanasekhaya. It is your turn to call the shots. Kuthiwa mandithi kuwe mntanasekhaya, ii-signs zizo ezo apho uzothi xa uphuma lithi ilanga noba beliphantsi kwamafu, but makuphuma wena suddenly livele ligqakaze kube brighter. It is your turn to call the shots mntanasekhaya. All sorts of colors. Unguthi nje ubuhamba nje apha endleleni ubona amabhabhathana all colors, ufumanise uba ziyeleka uhamba kubakho into engathi ithi grrr apha ecanga kwakho, umane usomangala ukuthi kutheni mani ndiphithizelelwa zii-butterflies. It is your turn to call